Oh, my people, Yul Edochie don dey cry, don dey cry. He don come on top social media o, dey cry bitterly because of wetin don happen to am. Hey, no be small thing o. May don win am for court. Yul Edochie don go for on top social media space, dey wallow in tears, dey wallow in pains o, my people o. Hey, this one no be small thing o wey dey happen to actor Yul Yul Yul. You know say I bin report say case dey happen, case dey happen wey be say May Edochie don finally, finally win o. Say that Lagos mansion wey Yul Edochie and Judy Austin dey drag from our beautiful Queen May, say court don finally grant am o. Court don tell am say, oh, this mansion now na beautiful Queen May own. Hey, my people, na that one o wey Yul Edochie come dey talk nonsense, dey talk things on top social media space. E be like say Yul Edochie and Judy Austin dey like use God name dey play anyhow, anyhow. So after that point o, Yul Edochie and im aunty Rita come get issue. My people, the issue wey dem get na because of say Rita Edochie come on top im Instagram handle, post videos, compiled videos of our beautiful, elegant Queen May, where she just dey. Im post pictures, videos of beautiful Queen May on im Instagram page. Im one be say e no dey hide im support wey im dey carry give May Edochie. If say nobody dey support May Edochie for that family, I go fit name two persons, Link Edochie and Rita Edochie. Na im be the two persons wey be say dem dey show their support give our beautiful Queen May, and dem no dey hide am o. This one na public support wey dem dey give dem. And the reason, na this same reason na im make Yul Edochie unfollow im brother Link, because of the support wey Link dey always give. Link dey always support and dey always counter am on anything wey im say concerning May Edochie. Now, actor Yul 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 don go unfollow im aunty wey be Rita Edochie. We know Rita na. He don go unfollow am for Instagram o, because of this video, this particular video wey Rita Edochie post on top im Instagram handle. Hey, just because of say May Edochie don finally, finally win the Lagos mansion, Yul Edochie just dey vex anyhow, anyhow. My people, no be small thing o. This kind matter wey dey happen, eh? Now Yul Edochie turn pastor for on top Instagram handle. Edochie come post say there will be good days and there will not be so good days, but in all days I give God praise. My love for you, Lord, will never shake. In all situation, I give you all the glory, Lord. You're the beginning and the end, the creator of heaven and earth, the giver of life. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord God Almighty. It is well. Hey, it is well, oh, indeed, Actor Yul Edochie. It is well with your soul. My people, na because of say the reason why Yul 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 post this thing na because of the court case wey our beautiful Queen May carry win give Yul Edochie. The court case was so sweet wey be say May no even need to do plenty, plenty things, and e shock Yul Edochie say May win this matter. And this issue, wetin crown this issue up na because of the mansion wey be say May Edochie don finally, finally win comot for Yul Edochie hand o. Yul no wan come out na come tell us wetin dey sup. My people, like our beautiful Rita Edochie, she talk say every evil has expiring date. Rita Edochie. Yes, so my people, every evil get im own expiring date, and e be like say Judy Austin don dey expire small small o. Hey, wahala don too much for Judy Austin. So everything, everything, our beautiful Queen May still dey stand strong, still dey stand elegant, nothing dey happen. She just dey, nothing dey happen at all, at all. Yes, so my people, our Queen May dey really, really enjoy life. As be say Yul Edochie don talk say na Judy Austin wey im wan be, don talk say polygamy na im wan do. But im wife don tell am say that polygamy thing, say that thing no go fit do am. Say that one no follow for im faith o. Say as shebi dem be Catholic, say that one no follow for im faith. Say polygamy, na im Yul Edochie want. Say if he wan practice that one, say she no go fit o. She no go fit at all, at all. Na because of this court case wey dem dey get, na im make Yul Edochie come out, come post this thing o. As say May don finally win the house wey be say Yul Edochie dey gree die, dey gree die. So now, after divorce, Yul Edochie, wetin go remain for am? Ah, my people, no be small thing. Actor Yul Edochie needs to start fighting now. He needs to start looking for jobs, opportunity elsewhere. Because now, wetin dey give am bragging, wetin dey give am morale, na because of that Lagos mansion. Now wey be say Lagos mansion no come dey again, how far na K-way? Wetin Yul Edochie wan do? Because our beautiful Queen May don win the mansion o. Yes o, my people. Now, Rita Edochie, make we go back to that one wey be say Yul Edochie now don dey fight anybody wey support our beautiful Queen May. No be small thing o, even family members wey dey support Queen May, im dey unfollow them. Abeg o, na if person see good thing or if person see something wey right, the person no go fit talk am again. That one no be even a concern. Wetin sweet me na be say as Yul Edochie unfollow am, na she rush rush fast fast, na she follow actor Yul, unfollow am for on top Instagram handle. The caption wey she give our beautiful Queen May, or for this video wey she post of our beautiful Queen May, na im dey sweet me, dey give me joy inside my heart. Ah, I say this one, this woman na indeed na better woman, na woman wey be say know the heart of another woman. She write, "It is your home, one name. No worries, no competition. It is a question of time." Yes, so a question of time. And that time is already telling on Yul Edochie and Judy Austin. Hey, don't worry, I talk say for this, I don talk, I dey always talk am for this platform, say Yul go come one day with in two knees on the floor, dey beg our Queen May. By that time, he don see wetin Judy Austin, he don see the whole shame wey Judy go carry give am. My people, no worries and no competition. Judy Austin no be person dey go carry compete with our May. There is no level say we say beautiful Queen May go dey compete with Judy Austin. Based financially o, our beautiful Queen May pass am times 10, even without the help of Yul Edochie. Even based on beauty, ah, ah, abeg make una look our beautiful Queen May. How elegant this woman look. Class o, business, connection, all ramification. Now Yul Edochie leave that such elegance, throw glass of wine, go follow bag of fufu Judy Austin. No be small, my people, no be small. Like, no worries and no competition. Na im make May Edochie, our Queen May, no dey even talk too much o. Her own na be say she don, once she talk her own, na so she go enact am. She go make sure say yes o, the thing follow as she carry plan am, because she no get time to come dey rub this thing with Yul Edochie. She no get time to come dey drag anything with Judy Austin. Her own na her own. My people, like dem talk o, wetin be your own na your own. No need to drag am. No need to come dey talk long long story. Wey be say as actor Yul Edochie see say Rita don go post May, na sharp sharp o, im unfollow am for on top Instagram. Abeg, who Yul Edochie help? If you like, make im unfollow everybody wey dey support May. That one no concern us. That one no even be our business again. Wetin we dey celebrate now na the new wins wey our beautiful Queen May go dey get after this time. We just dey wait make everything just turn out very sweet, because things don dey already sweet. Like, e don go turn very, very sweet. Yul Edochie go see Queen May, im go dey regret say, "Ah, had it been I know, I for just dey with my family." Like, I no understand why Yul Edochie go even think of leaving his wife. This woman wey don stand by am. But anyhow wey the matter wan carry be, no wahala. Beautiful Queen May go still dey shine, go dey enjoy herself regardless of wetin happen. If you like, make Yul Edochie like am. If you like, make you no like am o. That one no be our business. Wetin we know now be say our May Edochie is doing fine. She don retrieve the mansion wey be say Yul Edochie dey drag from her. My people, and I see say no too much fight wey she carry fight, because of say God dey by im side. See person wey God dey by im side, the person no dey struggle at all, at all. Yes, so my people. So Queen May, congratulations once again, and Yul Edochie nto mpe for this one wey just happen o. I dey follow Yul Edochie dey cry because this matter no be small thing. So this whole issue now, Judy Austin, make una see, make I see the house wey you wan come enter now with your pikin, just in the name of say you get which story wey you wan tell wey we never hear. Abeg you make una go rest. So congratulations to May o. Yul Edochie, if you like, make you unfollow your own family members. That one no be our business. We just dey say thank God say this matter don finally, finally end. So we say I go leave una for here, make una come down, react. Wetin you think concerning this particular move wey Rita Edochie just do on top social media space? So I go leave una for here. Bye bye and God bless you.